Ko Ngāti Hauā o Waikato te iwi tuatahi ki te whakatutuki i tana whakataunga i roto i te whitu marama noa iho. Hei tā te Minita i ngā take Tiriti, ahakoa te uaua o te whakatutuki whakataunga i te wā poto, nā te pūkeke o te iwi i taea ai. Ka mutu ehara i te mea i whakaae noa te iwi nei ki te kongakonga me te korakora. Anei a Anzac Pikia. Ka noho pea tēnei whakataunga Tiriti a Ngāti Hauā hei kai mā iwi kē atu. You can reach a good settlement, a just and a durable settlement without having to spend years and years on the negotiation. I whakaotihia ngā whakawhitinga kōrero a te iwi ki te Karauna i roto tonu i te kotahi tau. It's been about 7 months, which in treaty negotiations terms is phenomenal. There is no precedent for this. Ahakoa te tere, ko mātou tonu e hautū i tō mātou waka. Kāore ko te kāwanatanga e hautū mai. 13 miriona tāra te wāriu o te whakataunga, ka whakahokia atu ki te iwi ētihi pito whenua anō. Ko titi āhuaranga motuhake ki te iwi, ko te whakamanatanga o te tumuakitanga. I tēnei wā ko Ānaru Tamihana te tumuaki, he tūranga i heke iho i a Wiremu Tamihana Tarapīpipi, Te Waharoa. Recognising his special place and the need for ongoing links with him in the years to come. And so I've mentioned ministerial meetings on a regular basis, including with the boss. Kai te tautoko mai te kāwanatanga i tēnā rārangi kia hei utu mō te hē ki tō mātou tūpuna a Wiremu Tamihana. Te whakaaro o Ngāti Hauā ka whakakotahitia kōrero a te Karauna ki te Tumuaki. Nō te mea te Tumuaki kāre whakawehewehea ki te Kīngitanga, ki te Kīngi. Koinei te rohe o Ngāti Hauā kei te rāwhiti o Waikato. Ko Ngāti Haua tete o ngā iwi tokorima kia whakatau i ā rātou ake kerēme ki waho kē atu i te whakataunga o Waikato-Tainui i te tau 1995. Te inoi a Wiremu Tamihana ki tana iwi, kia waihotia ngā nawe ki te taha, engari me whai i te huarahi e tika ana mō tana iwi, me titiro ki te Atua. He timatanga hou mō te iwi. Anzac Pikia, Te Karere.